thil ka ruat. Chawva tampi ka hmannak ka ruat i Bawipa dawt ding tluk in kan daw lo ka hngal. Nifatin in ka chuak, ka dawtmi thaw hi Bawipa na vel thawng lawng a si ka hngal. Siseh caan tampi cu ka phut tawk bang, zeirel loin ka um tawn. Caan khat hnu caan khat in ka nunnak zoh ah na sin lawmhnak biachim ka dai thla. Bawipa ka ngaithiam, ka nun na ta a si. Nifatin ka nunning ka ruat, zei thil ah dah ka lawm bik ka ruat i Bawipa dawt ding tluk in kan daw lo ka hngal. Sung ka ṭih bikmi thil ka ruat, ngeih lo ka um khawh lo bik ka ruat i Bawipa dawt ding tluk in kan daw lo ka hngal. Nifatin in ka chuak, ka dawtmi thaw hi Bawipa na vel thawng lawng a si ka hngal. Siseh caan tampi cu ka phut tawk bang, zeirel loin ka um tawn. Caan khat hnu caan khat in ka nunnak zoh ah na sin lawmhnak biachim ka dai thla. Bawipa ka ngaithiam, ka nun na ta a si. Caan tampi cu chaw le va hna hi ka herh bik ah ka ruah i ka pawngkam i hawikom ṭha hna hi dawtu bik ah ka ruah tawn. Hmanhseh Bawipa nang tel loin hi nun hi zei he na si i tlaihchan ding dang zeihmanh ka ngei lo, na thlarau umpinak dah lo cun. Nifatin in ka chuak, ka dawtmi thaw hi Bawipa na vel thawng lawng a si ka hngal. Siseh caan tampi cu ka phut tawk bang, zeirel loin ka um tawn. Caan khat hnu caan khat in ka nunnak zoh ah na sin lawmhnak biachim ka dai thla. Bawipa ka ngaithiam, ka nun na ta a si. Bawipa ka ngaithiam, ka nun na ta a si. Pathian nih nunnak, damnak, tikcu caan ṭha a kan pek i Zion Tipil Khrihfabu ENM Committee, ENM Department tawlrelnak, ṭhithruainak in thawngṭha i hrawmṭinak caan ṭha caan sunglawi an hnihnak zong caan kan hmuh caah kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin atu caan te ah Chair Secretary le ENM Secretary ṭuanmi Reverend Kenneth Thla Ceu Sang nih khan thoknak te nangmah nih na tuah te lai a ti i na siaherh na duh si ahcun minute 10 hrawng te cu caan hmang chih ve te ko tiah a ka ti caah khan tlawmpal te thok lai te ah kan cawnmi chungin thazaang kan lakmi tu kha tlawmpal te reflection kan ti lai cu mah te cu vun tuah pah in khan kan caan kha kan thok hna lai. Siang kan kai ca kan cawn tikah khin kan siate a tam deuh nih a kan tuahter tawnmi cu reflection paper rak ṭial u ti kha si. E cawnnak kan ngeih tawn tik zong ah khan kan cawnmi chungin nan lunglutmi, nan i cinkenmi, cun nan lungfianmi zeitindah fian ti bantuk pawl zong kha reflection a kan tuahter tawn i e cucu nizan kan cawnmi vialte chungin khan keimah ka thinlung chungah a chuakmi le cun kan cawnmi chungin thazaang kan lakmi chungin khan keimah nih kaa lakmi a tawinak tein khan cucu vun langhternak le cun vun chimnak te zong kha ka hun tuah lai i cu dih in cun hlasaknak le thlacamnak in khan kan caan kan thok te hna lai. E nihin Bible ca hmasat bik ah thazaang lakṭi ding te ah ka hun i thimmi cu Matthai dal 16 cang 20 le cang li si. Matthai dal 16 cang 20 le cang linak. Cun Jesuh nih mi zapi le a zultu hna kha a auh hna i, Zulh a ka duhmi paoh cu mah zawn aa ruat lomi nan si lai. Cun nan vailamtahnak kha nan i put lai i nan ka zulh lai, tiah a ti hna. Zulh a ka duhmi paoh cu mah zawn aa ruat lomi nan si lai. Cun nan vailamtahnak kha nan i put lai i nan ka zulh lai, tiah a ti hna. Ka chim cang bantukin khan tutan ah kan cawnmi chungin keimah ka lung chungah hun chuak ngaimi cu hihi Jesuh Khrih nih zulh a ka duhmi paoh cu mah zawn aa ruat lomi, cun a ka zultu paoh cu amah vailam kha aa putmi a si lai. Amah vailam aa put lomi cu keimah hnuzultu si awkah aa tlak lo ti kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si. Cucu nizan kan cawnmi vialte chungin ka hun ruah tikah ka thinlung chungah thazaang kaa lakmi, ka lung chungah a chuakmi si. Cun Bible sianginn kan kai i ca kan cawng i ca kan relmi chungin kan cawnmi he ka vun fonh tonh, ka vun pehtonh i nihin ah tlawmpal te cu he pehtlai in vun chim ka duhmi cu Dietrich Bonhoeffer nih a ṭialmi The Cost of Discipleship timi cauk chungin zultu siman kan ti lai cu, Khrih hnuzultu siman timi a ṭialmi chung te khan catlang hnihkhat te kha le cun Tanhlin Phetuin nih a ṭialmi Kabaloka Ci The Doh timi cauk chung i a ṭialmi cangkhat te kha vun char i kan cawnmi he khan keimah thazaang kaa laknak te kha vun pehtonh in khan vun chim vun langhter ka duhmi a si. Tutan i a kan cawnpiakmi hi a ṭha taktak, keimah hrimhrim zong thazaang tampi ka la. Cun Khrihfa kan sinak i a muru kan ti lai cu a herh taktakmi, cun amah zong nih Pathian rianṭuannak kum 30 chung, cun atu kum 70 a nunnak chung i a hmuhtonmi chungin a kan cawnpiakmi le a kan cheuhbeuhmi a si tikah tampi thazaang nan la cio ṭheo lai tiah ruahchannak zong ka ngei. I cu vialte a chimmi chungin hin keimah nih thazaang kaa lak ngaimi cu Khrihfa kan sinak ah Khrihfa siman kan ti lai maw, asiloah Khrih hnuzultu siman hi zeiset dah a si ti khi khua tampi a ka ruahter ve. I cu chungah Dietrich Bonhoeffer an timi pa German theologian a si i vawlei ralpi pahnih lio ah khan Hitler a rak dohmi pa a si. Cu Hitler a doh ruang zong ah cun thong ah an thlak i thonginn chungah hri in an rak thlai i a nunnak a rak liammi pa a si i Confessing Church timi Khrihfa sining dikte a dirpitu Khrihfabu pastor a rak ṭuanmi a si ti kha a tuanbia kan rel tikah kan hmuh. I cu pa nih cun zultu siman timi The Cost of Discipleship timi cauk hi a ṭial i a min a thang ngaingaimi cauk a si tiah an ti. I cu chungah a chimmi cu Jesuh Khrih nih zultu hna he an i ton tikah a chimh hmasat bikmi hna cu zeidah a si ti si ahcun ka zul, follow me timi hi a si ti si. Ka zul u, ka zul timi kha Jesuh Khrih nih zultu he an i ton le cangka tein a kawh auhnak hna kha a si ee tiah a ti. Cun Jesuh nih a hmanung bikmi zultu he an i ton i a thawh ṭhan hnu zongah khan a hmanung bik a chimmi a hlei in Peter sinah a chimmi cu ka zulh ti kha a chimmi cucu a donghnak bik zultu hna sinah a hun chimmi a si tiah a ti. I a hlei in Peter he an i tonnak kha Matthai dal li cang hlei kua chungah Peter he an i ton ah khan Peter nih kei cu ka kaltak ko misual ka si tiah a ti i Jesuh Khrih nih mi tlaitu ah kaan ser lai ka zulh tiah a kawh auh. Cun a thawh ṭhan hnuah zultu hna sinah aa langh ṭhan i cun Peter na ka daw maw tiah voi thum tiang a hal i kaan dawt ka hngalh tiah a ti i ka tuu run kha va zohkhenh hna tiah a ti hnu ah a donghnak ah Peter sinah a hun chimmi cu ka zulh ti kha a chim a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hin a kan kawh auhnak cu ka zulh ti kha a si ti kha cu ah cun a hmasa bik ah a langhter. Cun Jesuh Khrih nih a kan auh tik a kan kawh auh tikah hin a ti. When Christ calls a man, he bids him come and die a ti. Jesuh Khrih nih a kan auh tikah hin mi pakhat a auh tikah hin amah hnuzul dingah le amah he thi ṭi dingah khan a sawm silocun nawl a pek kha a si ee a ti. I Jesuh Khrih nih a auh hna tikah khan minthang si awkah cun bawi ṭhutden le siangpahrang ṭhutden pawng ṭhut awkah ti bantuk pawl kha a si lo. Amah hnuzulh ding le amah he thihṭi dingah a kan sawmtu a si ti kha cu a caṭialmi chungah cun fakpi in khan a langhter. I cucu a kan kawh auhnak cu a man a fak tukmi a si ee a ti. Costly grace is costly because it calls us to follow Jesus Christ a ti. Cuti a kan auhnak cu a man fak tukmi Pathian vel si ti. A ruang cu amah he umṭi dingin le amah hnuzul dingin a kan auhmi hi a vel man a fak ngaingaimi a si ti kha hika zawnte hin a langhtermi a si. Vel tak kan timi cu a man a fak taktak. A ruang cu Khrih hnuzultu si dingah a si caah a si tiah a ti. I a tanglei ah fianternak a tuahmi pawl cu zeidah a si ti si ahcun nunnak taktak zungzal nunnak kan co khawhnak hi Pathian vel thawngin a si i cu vel cu a man a fak taktakmi Pathian Fapa ngaihchunh peknak kha a si tiah a ti. Cu cauk chungah a hlei tein a langhtermi cu cheap grace timi le costly grace timi a si i cheap grace timi cu Pathian vel hi man fawi tuk in khan Khrihfa mi pawl nih hin kan hman tawn ee a ti. Pathian vel hi a ngaingai te ti ahcun costly grace a man a fak tukmi fapa ngaihchun pek in le nunnak pek in khamhnak a kan serpiakmi hi a si caah hin a man a fak taktakmi a si tiah a ti. I anmah an chan an caan lio ah a chimmi cu cheap grace is the preaching of forgiveness without requiring repentance a ti. Baptism without church discipline, communion without confession, absolution without personal confession. Cheap grace is grace without discipleship, grace without the cross, grace without Jesus Christ, the living and incarnate a ti. I Pathian vel man fawi tuk in kan hman kan timi cu thawngṭha chimtu hna zong nih na zumh ahcun tiah kan ti i ngaihchihnak tel loin fawi tuk in i pekmi comi ah khan kan hman tawn. Cun Khrihfa phunglam Khrihfabu nih a zulhmi le Khrihfa nih kan zulhmi lam zulh loin tipil innak te hna le cun Bawipa zanriah kan hman tik i Bawipa intuarnak kha ruat setmat theng loin kan sualnak ngaihchihnak tel loin Bawipa zanriah kan hmanmi te hna le cun vailam tel loin Khrih hnuzulh te hna hi cheap grace timi Pathian vel kha man fawi tuk in kan ser kan tuah kha si tiah a timi a si. A ti rihmi cu Khrihfabu kan timi hi Pathian nih a auh tikah cun Khrih nih a hnuzultu si awk a kan auh tikah vawlei leng chuahpi dingah khin a si lo. Cun Khrihfa si dingah khin Khrihfa va si ding ah khin si lo ee tiah a ti. Vawlei caah a riantu ding si awk tu khan a kan kawh-auhnak a si ti. The church is not to be preoccupied with its own religious concerns, but to serve the world a ti. It is to follow the pattern of Jesus, the man for others a ti. A chim duhmi cu amah Khrih nih midang caah nunnak a pek i rian a ṭuan bantukin vawlei ah luh ding tu ah khan Khrih nih a kan sawmnak le a kan kawh-auhnak a si. Biaknak chung i Khrihfa va can i biaknak minung va si awkah a si lo ti kha hika zawn hin a chimmi si. Cun minthang ngai a bia an char tawnmi cu the religionless Christianity a ti. The religionless Christianity. I cu nih a chim duhmi cu biaknak muisam in a cuang lomi Khrihfa sinak biaknak muisam in a cuang lo a lang lomi Khrihfa sinak Khrih nuzultu sinak Pathian intuarnak aa hrawm vemi in a langmi Khrihfa sinak a ti. Khrih nih a kan auhnak hi vawlei chuahtak i bata i tama si ding ah si lo. Khi biaknak minung biaknak i aa zuam ngaimi aa pe ngaimi bantuk i mithiang bantuk i va umnak khi si loin vawlei ah thlahmi cite le ceunak bantukin kan nunnak kan samh ding tu kha Khrih nih a kan auhnak a si ee ti kha Dietrich Bonhoeffer nih fakpi in a rak chimmi a si. I a chim bantukin a nun ah aa sehchih vemi pa a si. I a donghnak lei ah Tanhin Petun nih cu bantuk he aa pehtlai in a ṭialmi Kabaloka Cithe Do timi cauk minthang ngai si ve i cu ahcun a ṭialmi cu Khriyan do i Khriyan phit phiya chin di kabaloka ci the nai ta hlian phit di a ti. Khriyan do i Khriyan phiya chin di kabaloka ci the nai ta hlian phit di. Yane Khriyan mya ဘာသာရေးကိစ္စဖြင့်အလောက်ရှုပ်နေတဲ့အချိန်မှာဗိမာန်တော်၏အပြင်ဘက်မြို့ပြင်အမှိုက်ပုံလမ်းဆုံလမ်းခွ၌ယေရှုသည်အသေခံရဆဲဖြစ်သည်အတေ Nihin Khrihfa mi hna biaknak ah kan i pe ngai i biaknak rian ah kan buai ngai i biaknak minung mithiang bantuk i Pathian kan thangṭhat lio ah hin Jesuh Khrih cu hau leng ah lamkam ah thurhnawm lakah nunnak a pek cuahmah lio a si rih ti kha Tanhlin Petu nih a chimmi cu a si. I cucaah cun nihin ah hin tlawmpal te a tawinak tein khan ka hun chim ko i Jesuh Khrih kha hau lengah an rak thah. Khrihfa kan sinak hi biaknak ah kan i biaknak ah Khrihfa kan sinak hi biaknak kan i khumh menmi si loin thleidannak le rikhiahnak vialte kha kan hrawh i kan vailam kan i put i Jesuh Khrih kan zulh ding tu kha Jesuh Khrih nih a kan sawmmi Khrihfa sinak cu a si ti te kha tuzingka caan te ah hin vun chim ka duh ve mi si. Cu zong cu kan siapa nih a kan cawnpiak mi chungin keimah nih thazaang kaa lak ning in le nihin zing ah reflection kan ti i a tawinak tein tlawmpal te vun langhter vun chim chih ve ka duhmi kha a si. Kan zapi kan dir lai i Khrihfa hlabu 278 kan sa lai i kan ṭhut hnu ah thlacamnak ka ngei lai i cawnnak lei ah caan kan pek te lai. Vailamtah ralkap si maw? Amah rianṭuan ka ṭih lai lo. A min ṭha ka thanh lai. khua ṭha ah. Min ahcun min sung a si kei caah timi cu Vailamtahnak ka put cang, sui luchin ka hmu lai. Ral doh awk ral kha an um maw? Tilian ṭihnung chungah Vawlei chaw nih Pathian sinah a ka phakter lai maw? Min ahcun inncung a si, kei caah timi cu vailamtahnak ka put caah sui luchin ka hmu lai. Mingan si awkah kaa zuam lai. Bawipa ral ka ṭhatter. Na rian ca sifah ka in lai. Nangmah bawmhnak ka herh. Min ahcun min sung a si, kei caah timi cu vailamtahnak ka put caah sui luchin ka hmu lai. Kan zapi kan ṭhu lai. Thla kan camṭi hna lai. A kan ser i kan nunnak ngeitu lianngan cungnung bik kan Pa kan Pathian, nangmah nih nithar na sermi chungah nunnak damnak tikcu caan ṭha na kan pek lawng hmanh si lo, na bia cawng kho dingin le thazaang la ṭhan kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan sersiam na kan pek caah na cungah kan i lawm tuk Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Pathian Bawipa nangmah nih mithmuh lo thlarau in kan umpi law kan thinlung kan nunnak chungah a thar in rian run ṭuan ṭhan hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. A kan cawnpiaktu Reverend Dr. Ceu Ham a nunnak chung zongah nangmah i phuang ṭhan hram ko sawh. Damnak ṭhawnnak thluachuah pe law, fimnak thiamnak thluachuah pe law, Bawipa kan Pathian hmailei caan zongah nangmah na pennak le na rian caah thuk chin kau chin in a nunnak hi run hmang hram ko sawh tiah a caah thla kan cam. Amah le chungkhor khar dihlak cungah na thluachuah tlung hram ko seh. Nangmah nih Bawipa lamhruai hram ko sawh na. Nihin cu nitlak te kan caan hmannak vialte na kut thiang chungah kan in chanh ko. Bawipa chung a ṭuanmi re theimi vialte zong nangmah nih thluachuahnak run pe hram ko sawh hna tiah kan sining nunnak dihlak kan zeizong vialte nangmah kut thiang cungah pekchanh ṭhan bu in a kan tlentu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Cawnnak kha suimilam 11 ah solo kan ngai te lai i cun 12 ah chuncaw ei a si te lai. Dinh caan kha a dang tein tuah a si lai lo i mah le siram ning cio tein khan karlak te ah zunte duhmi chuahta duhmi kha cu mah nih caan i zoh si lai tete kha thawngthanh kan duhmi si i cawnpiaktu cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kutbenghnak in kan zapi te kan sawm hna lai. Pathian cungah tampi ka lawm. Ka rami nan zapi cungah siseh, tu zingka caan i thla kan campiaktu kan pastor pa Reverend Cang Mo ai Reverend Nang Si Thang cung zongah tampi ka lawm. Ka phi ka phi kha ak chuah cang i ṭum hmanh a hau cang rua tiah ka ruah. Chimmi kha ka phi bak si. I a cung zongah tampi lunglawmhnak ka ngei. Hla kan sakmi a donghnak i kan hla zong kha a ṭha tuk. Nambat palinak masi pathumnak maw ma kha Hakha holh mi thlen ma ṭha ṭha lo maw tiah ka ruah tawnmi Bawipa ral ka ṭhatter timi kha kan sak tik paoh ah ka ruah. Kan khuaruat lawng te nan si. Bawipa ral ka ṭhatter ti keimah nih ma Bawipa ral khi ka va ṭhatter hnga ti ka ruat i keimah nih Bawipa ral ṭhatter ding cu ka si lo i mah te kha a hnu hmai let selaw a ṭha hnga maw ka ti. Bawipa ral ka ṭhatter selaw Bawipa ka ral ṭhatter ti tu in siseh la ṭha deuh ma ti khin ka sak tik paoh khin ka ruah i keimah nih Bawipa ral cu ka ṭhatter bal lai lo i ni cu ral ṭhat zong a hau lo i Bawipa ral ka ṭhatter ti cu keimah nih Bawipa ral va ṭhatter khi a lo i Bawipa ka ral ṭhatter ti khi a si deuh rua tiah ka sak tik paoh ah khin ka ruah caah mah te kha kan sak lio zong khan ka ruah i ka hin upa lawng te nan si kan holh umtu ning ah kan bai kan hla khi a bia te kha bantuk te thlen awk hi a tam ngai khi ka chuahpi tawn i ka thinlung te khin Makha kha nihin kan sakmi lakah ka ruat tawnmi ka vun chimmi si. Tampi ka lawm. Pathian nih a kan dawt. A kan dawtnak kong hi chim lengmang zongah a dong lo. Nambat pathum Jesuh tuanbia chim ka duh, chim lengmang a nuam ko. Keimah ka chim caan paoh ah mi an i hlau. A kan khamhnak bia kha micheu an theih bal lo caah thei bal lo zong nih chim an duh i a thei cia zong nih theih ṭhan lengmang an duh caah Jesuh dawtnak tuanbia cu chim lengmang ko usih tiah zalil 15 ah kan sak cang bantukin chim lengmang hi a nuam ko. Ngaih lengmang zong a nuam ko. Hi aa nuammi hna nih i nunpi ding zongah khin a nuam ṭhimṭhiam. A thei lomi hna le a co lomi hna tu caah hin i nunpi khi a har i a theimi hna le nunnak i a co cangmi hna caah cun i nunpi zong a nuam ṭhimṭhiam komi a si caah chim lengmang ko hna usih law, ngai lengmang ko hna usih law, cucu kan nun chung te caan tawite chungah kan i lawmhnak si hram ko seh. Anian ah Jesuh dawtnak, Jesuh vawlei i a rat chan pahnih kan chim ta manh i Judah mi hna nih vawlei i a rat hnawhchan cu a pakhatnak ah khuachia rianṭuannak hrawh ding ah a si ti. A hrawh dih cang. A pahnihnak ah Thawngṭha Johan a ngan pathum, a hme 17, Thawngṭha Johan ngan 12, a hme 47 ah nan sual ruang in nan sual biaceih awk ah ka ra lo a ti i nan sualnak chungin khamh awk le nan sualnak ngaihthiam awkah ka ra tiah a ti i cucu a nun chungah kum thum chung rianṭuannak chungah a sual bik hna sin zong a kal i minung vialte sin zongah a kal i a pawng ummi vialte hna sin zong a kal i sual ngaihthiamnak kong a chimh hna lawng si loin an sualnak taktak kha a va ngaihthiam hrimhrim hna nak kha anian ah pahnih Judah mi nih an ngaihthiam khawh lomi sualnak a ngeimi le a tuahmi hna sinah a va kal. Cheukhat cu anmah kha Jesuh sinah an kal i Jesuh Khrih nih na sualnak kan ngaihthiam tiah a ti hna. A kal kho lomi le Jesuh Khrih sin i kal awk zong a thei lomi hna kha ka ding ka fel a timi hna nih an hnuh chih i Jesuh sinah an kalpi. Cu lawng si lo, an hawikom hna zong nih an kalpi i Jesuh sinah an phanhpi hna i an sualnak a ngaihthiam hna. Ngunkhuai khawl kan chim cang. Cun hlawhhlangmi hna cucu Jesuh Khrih nih a ngaihthiam hna nak kong kha nian ah khan kan chim cang i Judah mi nih an ngaihthiam khawh lomi cu pathumnak ah hin mingor pawl khi an si. Dam khawh ti lomi zawtnak a ngeimi pawl khi an si. Zei ruangah dam khawh ti lomi zawtnak a ngeih ti ahcun an ti. Ngaihthiam khawh lomi sualnak a tuah ruangah ngaihthiam khawh lomi sualnak nih a nunnak hi a khuh ruangah a tuah ruangah dam khawh ti lomi zawtnak a ngei tiah an zumh. Kei hi dam khawh lomi zawtnak pahnih ka ngei cu. A pakhatnak cu kauh si. Kauh hi dam khawh ti lomi zawtnak si. Thithum hei ti bantuk, thikai hei ti bantuk, kauh zawtnak hei ti bantuk, cancer zawtnak ti bantuk, damh khawh ti lomi zawtnak an ngeih hi ngaihthiam khawh lomi sualnak an tuah ruangah an ngei tiah Judah mi nih an pom. Cucaah dam khawh lomi zawtnak a ngeimi hna hi a tongh zong an tawng hna lo cu. Tongh awk zongah khin an ruat lo. An tongh a si ahcun zanlei ah sual thenhnak tuah a hau. Cu tluk cun an nautat hna, an fih hna. Cu ruangah Thawngṭha Matthai ngan pakhat i 38 tiang a ngormi kha Bethzatha tibual pawng ah tibual a cangh tikah zeital vancungmi nih kha tibual kha an vun cangh tikah an vun canghter tikah zeite tal ka paih ah ka dam hnga maw ti ruat ah Johan nga pakhat in ti ruah ah a hngak ti si kha. Zei ruang ah paihtu a ngeih lo? Jesuh Khrih nih dam na duh maw? Jesuh Khrih nih kha pa kha a va kal naw riangmang i Bethzatha tibual ko pawng i dam khawh ti lomi zawtnak a ngeimi sinah khan a va kal cu. Anmah kha Jesuh sinah kal awk zong an thei lo. A kal kho ding zong an si lo. Cu tikah Jesuh Khrih tu kha an sinah khan a va kal. Judah mi hna nih tongh awk zong an ruat lomi, tibual chung i paih awk zong hi an ruat lomi hna, dam khawh lomi zawtnak an ngeih ruang i an fih tukmi hna kha hna kha Jesuh Khrih nih a va kal hnawh hna i a sau bik a zawmi salai cu mingor pa 38 tiang a zawmi pa kha a va kal i dam na duh maw tiah a ti. Dam ka duh tiah a ti lo. Dam ka duh ti voi hmanh a thei ti lo. Dam na duh maw tiah bia a halmi cu dakaw kei cu paihtu ka ngei lo ti kha. Hi tibual a cangh tikah hin micheu cu paihtu an ngei i a hmasa bik i a paihmi kha dam a si. Cu a hmasa bik i aa paihtu lawng kha tibual a vun cangh tik i hmasa bik aa paihtu lawng kha dam a si tikah kei cu paihtu ka ngei lo i ti a cangh tikah hin midang nih ti chung i an ka paih kanh lengmang caah kei cu ka dam kho lo a ti. Jesuh Khrih nih tibual i paihtu na ngei maw tiah a hal lo cu. Dam na duh maw ti ka hal ko cu. Sinain kei cu paihtu ka ngei lo a ti. Zei ruangah paihtu a ngeih lo? Tonghchia an si cu. Mingor pawl cu tongh phung si lo. An tongh ahcun an sualnak ruangah ka thur tiah an i ruah i Cu ruangah cun i thenh a hau. Lamton hmanh ah chawnh phung an si lo cu. Hi hna tu pathum tiang mu. Cu tluk i cun ngaihthiam khawh lomi sualnak a tuahtu tiah an ruahmi hna an si. Mah sinah cun a va kal i dam na duh maw ti hmanh dam ka duh ti hmanh a chim kho ti lo. Paihtu ka ngei lo ee tiah a ti i asinain Jesuh Khrih nih na sualnak kan ngaihthiam. Na ihphah i lak law kal tiah a ti. Na ihphah i lak law kal tiah a ti. Jesuh Khrih nih a sualnak vialte kha a ngaihthiam. A chimmi a bia dawk a si cu. Nan sualnak ngaihthiam awkah a sual ruang i biaceih awk kha si lo. Sual ruang i nautat ding kha si lo. A sual ruang i a sual man i dantat ding kha si loin a sualnak ngaihthiam dingah ka ra a ti bantukin Judah mi nih an ngaihthiam khawh lomi mingor pa kha Jesuh Khrih nih a va kal hnawh riangmang i na sualnak kan ngaihthiam tiah a ti i a rat hnawh chan sau bik a zaw i sau bik a ngor pa kha a va kal i a damter. A sualnak a ngaihthiam. Mah tein a kal kho lomi sau tuk a zaw cangmi mizaw pa zong a hawile nih ihkhun in an i zonh i cunglei di cihmi an thleh an bauh hnuah Jesuh sin i an thlak hei ti bantuk mah te kal kho lomi hna Jesuh sin i a phanmi paohpaoh kha Jesuh Khrih nih an sualnak a ngaihthiam hna. A chimmi a bia, chimmi a bia hi Jesuh Khrih nih a tinter zungzal. Cucaah an sualnak a ngaihthiam hna. Nihin ah kan sual ruangah, kan palh ruangah, ngaihthiam khawh lomi sualnak kan tuah ruangah, kan zaw rua, kan ngor rua, kan thi rua ti hi minung tampi nih kan ruah men ko lai. Vawlei nih harnak an vun, a vun kan den tikah Pathian nih ka sinah um rua lo, Pathian nih hin kannih chung hi a kan daw rua lo ti kan ruah caan voi tampi um ko lai. Kei zong ka ruah caan um ko. Kanmah lawng kan si lo. Jesuh Khrih zong kha si cu. Zeitluk in dah harnak a vun in i temhinnak a vun tuar i vailamtahnak cung i an vun thah i a tem a fah tuk i a tuar a fah tuk lio ah khan zeitindah ti kha ka pa ka pa ziah na ka kaltak a ti ve ko cu. Kan ti caan tampi ko kan ti caan a tampi ve ko lai kan mawh lo vawlei nih Satan nih cun pei harnak cu a kan pek fam cu. Vawlei harnak hmang in tukforhmi tampi kan um. Vawlei thluachuah hmang in tukforhmi tampi kan um. Cucaah Pathian nih hin harnak, sorry, Satan nih Pathian kan philh khawh nakhnga ding caah harnak tampi a hman ve i cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan tei khawh nakhnga ding caah ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hin vawlei i a rat hnawhchan a si i kan sualnak vialte a vun kan ngaihthiam. Vawlei nih harnak a kan pek ruangah a tam deuh cu nan si kan si ko lai. Pathian hi kan sin tal ah um hnga maw? Ziah thla ka cam tuk ko ṭung. Zia Pathian hi ka zumh taktak ko ṭung, ka biak taktak ko ṭung. Zei ruangah hi tluk harnak hi ka in hnga? Zei ruangah hi tluk temnak le hi tluk i ngaihchiatnak le sungzatlaknak hi ka ton hnga tiah kan ti caan hi a tampi cio ko lai. Kei zong ka ti caan a um ko. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh cu pei ka pa ziah na ka kaltak ziah na ka kaltak Eli Eli lama sabachthani? Zeitin dah an ti kha? Thantlang lei kha. Elo, elo, Bawipa Sabbath ni tiah a ti an ti ma? Sabbath bawl, Sabbath bawl an si men lai cu. Eli, Eli, lama sabachthani ti kha. Elo, elo, Bawipa Sabbath ni ti si tiah. Sabbath pawl an si rua. Kan ti caan Jesuh Khrih hmanh dakaw vailamtahnak cungah ziah ka pa na ka kaltak ziah ka sinah na um lo tiah a hram ve ko kho mu. Hla 316 nambat pathum a si. Na lam a hling um hmanh sehlaw zei si kha a peh kha Jesuh hling luchin chinmi kha va ruat tuah. Nangmah ngaihchiatnak tam ahcun Jesuh ngaihchiatnak kha ruat tuah tiah kan sak tawn bantuk. E hi kan tonmi hi Jesuh Khrih zong nih a rak ton ve mu. Jesuh Khrih nih a rak ton ciami a si ve mu ti te kha hla i kan sak tawn bantuk in ruat ve tawn hna usih law cun thazaang kan la ṭhan lengmang ko lai. Jesuh Khrih nih hin minung nih an hlawtmi, minung nih tongh awk hmanh an ruah lomi, tonghchia an timi zong kha a va kal i na sualnak kha an ngaihthiam tiah Jesuh Khrih nih a va ti ve. Na ihphah i lak law na ihphah i lak law kal tiah a ti ko. An a sualnak a ngaihthiam. Vawlei i a rat chan lakah sual ngaihthiamnak Judah mi nih an ngaihthiam khawh lo i thihnak fak bik a ing ding ah an ruahmi hna cu mithat lainawng pawl hin si. Mithat lainawng pawl damiah an thil chuh i thah beh ti a hmangmi pawl damiah pawl le mithat lainawng pawl hi hi cu a sual bik bak khi an ruah hna. A sual bik bak khin an ruah hna i hi pawl hi Jesuh Khrih vawlei cung a um lio zongah hin ton khawh zong an si lo. Jesuh Khrih he zong an i tong lo cu. An umnak hmun zong a dang, an cawnpiaknak zong an phan bal lo. Jesuh Khrih umnak hmun zong an phan ve bal lo i zeitindah mi ka chuh khawh lai, zeitindah mi ka ramh khawh lai, zeitindah mi ka thah khawh hna lai i zeitindah ka miak lai ti a ruatmi mithat lainawng pawl, damiah pawl, hi pawl hi Judah mi nih cun misual bik bak ah an ruah i hi pawl hi cu an puai sunglawi bik ah thihnak fak bik an timi vailamtahnak cung i thah dingin aa tlak tiah an timi pawl an sa zong nih vawlei tawng hlah seh, an ruh zong nih vawlei tawng hlah seh, vawlei thing cungah khin thlai siseh law cuka hmun cun an sa le an thi an zeizong an chungthin zeizong vialte zong khi zu le va nih va ei hna seh tiah an timi hna hi hna pawl hi damiah mithat lainawng pawl hi an si. Hi pawl hi Jesuh Khrih he cun kum thum chungah hin an i tong kho ve lo. Jesuh Khrih zong nih a tong kho ve lo. An umnak zong aa khat lo, umnak zong a thei ve lo. A va kal kho ve lo i sihmanhsehlaw hi hna vailamtahnak ah thah ding timi cu a donghnak bik khi si. Paul hi vailam ah thah ding a si lo. Anih kha cu a hngawng an tan kha mu. A sual bik timi hi sorry sualnak hme deuh a ngeimi hi tlangbawi nih pithlung in an sualnak an thenh hna. A ngan deuhmi cu laileng in an sualnak an thenh hna. Cu nakin ngan deuhmi an si ahcun ṭhuro in an thenh hna. Tlangbawi nih khan a khiahpiak hna. Cucun a man in an i cawk i cuticun an thi, va thisen in an sualnak an i thenh. Cu nakin a ngan deuhmi a si cun tuufa thisen in an thenh hna. Cu nakin a ngan deuh si cun meheh-tum thisen in an sualnak an thenh hna. Cu nakin a ngan deuhmi na sualnak hi a ngan tuk tiah tlangbawi nih an timi hna cu cawtum thisen in an sualnak an thenh hna. Cu hi thenh khawh lomi, ngaihthiam khawh lomi sualnak a tuahmi hna hi an hngawng an tan hna, hri in an orh hna i an thah hna. Cu nakin a ngan deuhmi pawl cu vailamtahnak ah thah phung a si. Cucu sualnak he pehtlai in tlangbawi nih biachahnak tuah in sual man an khiahpiakmi a si i cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih hi Pilat zong nih a sualnak ka hmu lo ti kha a sualnak vailamtahnak in thih ding tlak in a sualnak ka hmu lo tiah Pilat zong nih a ti. Herod zong nih a ti. Sihmanhsehlaw vailam ah that ko, vailam ah that ko tiah mi nih an au chih lengmang tikah a donghnak ah cun hi thisen hi kei caah harnak petu si hlah seh, thisen nih hi pa thisen nih ka neh hlah seh ti tiang in a kut aa ṭawl kha mu. Cucaah zeicahtiah cun a sualnak hi vailam ah thah ding tlak tiangin a sualnak ka hmu lo tiah bakin Pilat nih a ti kha. Cu bantuk sualnak ngan bik a tuahmi hna cu mithat lainawng damiah kha pawl kha an si i annih pawl cu zeiti hmanh ah ngaihthiam khawh ti lomi an si caah vawlei zong nih tongh lo ding thing cungah thai i chiatserhmi thing cungah thai i cuka cun thah ding tiah timi pawl kha an si i Bawipa nih kum thum chung rian a ṭuan ah a tong kho hna lo i a donghnak bik vailamtahnak cungah an i tong. Vailamtahnak cungah an i tong. Thawngṭha Luk a ngan 23, a hme 41 in 43 tiang kan zoh a si ahcun vailamtahnak cung i an i tonnak kha kan hmuh lai. A kehlei i an thlaimi nih sersetnak bia tu in a vun ti. Bia-eng in a vun ti kha. Ya Pathian fapa na si lo maw? Nangmah zong i khamh law kanmah zong kan khamh ngat. Tiah bia-eng in a vun ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a let lo. Sinain orhlei an thaimi nih cun ka kawi, kannih hi cu mu kan inn hnga dingmi dawkaw kan inn hi kan sual ruang i kan inn hnga dingmi Judah miphun nih mithat lainmawng damiah vailam ah thah ding lantak puai a donghnak i vailam ah thah ding timi sualnak a tuahmi kan si ruangah kan tuahmi ruangah kan inn hnga dingmi do kan inn hi anih cu sualnak zeihmanh a tuah ṭung lo tiah a vun dirkamh hnuah Jesuh kei cu misual ka si ka philh te hlah mu tiah a ti tikah Jesuh nih nihin ba keimah he kan um ṭi lai a sualnak a ngaihthiam a sualnak a ngaihthiam Jesuh Khrih nih a tuah lomi a ngaihthiam khawh lomi sualnak Judah mi nih a donghnak bik misual bik vailam i thah ding an timi pa zong Jesuh Khrih Jesuh kei cu misual ka si a ti ahcun nihin bak keimah hi kan um ṭi lai paradise ah kan um ṭi lai tiah a sualnak a vun ngaihthiam ko. Jesuh Khrih nih vawlei i ka rat hnawhchan cu nan sual ruang i nan bia upadi nan inn hnga dingmi biachahnak tuahpiak awk ka ra lo ceih awk ka ra lo nan sualnak ngaihthiam awk ka ra tiah a timi cu a donghnak bik misual bik tiah Judah mi nih an timi pa kha nihin ah keimah he vancung khua kan um ṭi lai tiah a sualnak vun ngaihthiam ko. A tuah tak lomi hi sual ngaihthiamnak kong ah um lo. A tuah tak lomi sual ngaihthiamnak kong ah a um lo. Cu nak sual deuh Judah mi cu lio ah cu nak sual deuh hi pali nak sual deuh hi cu an um ti lo. Ti lo. Nihin ah kannih zong hi pali chungah hin cun aa telmi kan um lai tiah ka ruat lo. Kan theih lo kar i a va um sual zong le Jesuh Khrih nih cun a kan ngaihthiam ko. Hi nak sual deuh hi Judah mi biaknak ah a um lo i hi hna theng te sinah a va kal i Jesuh Khrih nih nan sualnak kha ngaihthiam hna tiah a ti i ka rat chan cu nan sualnak biaceih awkah a si lo hi nan sualnak chungin khamh i nan sualnak ngaihthiam awkah ka ra tiah a timi Thawngṭha Johan a ngan 12 a hme 47 Thawngṭha Johan a ngan pathum a hme 17 ah a chimmi a bia kha a nun chungah a tlinter. A nun chungah a tlinter. Cucaah ni ah cu Pathian cu a zummi kan si. Cu Jesuh Khrih cu kan zumhmi si. Cu Jesuh Khrih cu nihin ah kan biakmi a si. Cu kan biak hnawhchan le kan zumh hnawhchan cu ka sualnak biaceih ding ah a si lo i ka sualnak thenh ding ah ngaihthiam ding a rami Jesuh Khrih Pathian taktak a si ti kan i fian caah kan i fian caah nihin ah hin Khrihfa cu Khrih a fa kan sinak cu a si. Khuachia rianṭuannak hrawh awkah a ra, kan sualnak ngaihthiam awkah a ra. A pathumnak ah ka pa keimah duhnak si loin ka pa duhnak tuah awkah ka ra ti. Jesuh Khrih nih hin Johan Thawngṭha ngan paruk a hme 38. Keimah duhnak si loin ka Pa duhnak tlinter awkah ka ra. Vawlei i a rat lai ah hin mah hi ka hei ruah tik paoh ah vawlei a rat lai ah hin biaruahnak le biaceihnak le biakhiahnak hi rak tuah dawh khin khi ka ruahnak ah keimah nih khua ka vun ruahnak ah hika zawn ka vun rel tik paoh ah hin an rak ngei lai ti hi ka ruat tawn. Bible cun a um lo mu. Keimah duhnak si loin tuah awkah si loin ka pa duhnak tlinter awk ka ra tiah ti tikah cu biaceihnak an vun ngeih lio ah hin a pa nih rak hnek seh khi ka lawhter. Hi Bible cacang te ka ruah tik paoh ah hin mu ka rel tik paoh ah hin a pa nih hin rak hnek seh law khi Satan rianṭuannak vialte khi hrawh a hau cang khi ka fa. Satan nih vawlei vialte uk cang khi, khi vialte khi va hrawh ding a hau khi, khi Satan hnu a zul cangmi misual mipalh vialte hna khi hi tluk in ka dawt hna nak kong hi an sualnak vialte ka ngaihthiamnak hna kong hi khika khin na va chim awk ah khin na va kal a hau tiah ti seh law ka pa Gethsemane dum ah thla cammi kha har tuk lo maw? A har tuk lo maw? Ma khi khi si ding ah ziah Pathian na si cu. Satan cu nangmah tuahmi pei si ko cu. Satan khi ziah na hrawh ko lo. Vancung khua hin ziah Satan rianṭuannak vialte khi na hrawh dih ko lo, na hrawh khawh ko ṭung. Ka pa hi hrai hi ka sinin ka ṭhial piak ko tiah ti tikah Hi tluk i a harmi thisen chuah ding le nunnak pek tiang in si loin ziah Pathian na si na hrawh khawh ko ṭung lam dang in hrawh awk um ko ṭung hrai dang din awk a um ko ṭung ti khin va ti seh law khi ka dawhter hi Bible cacang ka rel tik poah ah mu hrilhfiah ka relmi si lo. Sihmanhsehlaw a pa nih ka fa na kal a hau na ṭum a hau khi ka tuahmi thil vialte khin na va kham a hau na kal hrimhrim a hau ko tiah hnek deuh sehlaw hi Bible cacang Thawngṭha Johan a ngan paruk a hme 36 pariat mu rel tikah hin ka mitthlam ah hin a cuang i ka thinlung ah khin a rak chuak tawn. Cu tikah cun vawlei ah a run thlah. Vawlei ah a rung ṭum. Pathian a sinain kanmah i can hi zeitluk dah a har hei tuak hmanh u. Atu i mir kan ummi hna kanmah Laimi kan hawikom taktak a simi American minung sinak in Lai minung citizen sinak in vun i thlen hmanh a har tuk ning khi American in Laitlang in rak kir cu vancung a kai ciami hell tlak bantuk a si tiah an ti lengmang khi. Vawlei le vawlei ciucio hmanh ah ma cu va si kaw vancung i a thiang a thiang a thiang tiah van mithiang i thangṭhat i rawlṭam a um lo tihal a um lo zawtfah a um lo harnak a um lo hmun le caan nih a uk lo Cuka i a ummi Pathian a simi vawlei i ceuham hi vun i can ding cu vun ruat hmanh u. Nangmah i i can ding cu vun ruat hmanh zeitluk hin dah a har lai. A har tuk lai ding khi. Rengkun i a ummi hna hmanh Hakha i rat lai an i harh tuk ning khi ruat ko hmanh u. Vancung i Pathian vawlei misual i can ni kha misual nih an inmi vialte vun in hnu ah an ca i misual bik thihnak vailam i vun thah lai ding a theih cia a hmuh cia mi vialte a va har lai ning hi hnek sehlaw hi Bible cacang ah hin cun ka lawhter i cucu Jesuh Khrih nih keimah duhnak si loin ka Pa duhnak tlinter dingah ka ra tiah a timi hi zeitluk i har khi dah a inn hnuah a tlinter ti cu atu zongah kan chim a hlan zong kan chim i zanlei tiang zong kan chim rih ko lai kan chim rih ko lai a biapi tuk har tuk in a rak in a rak tuar i a pa duhnak kha amah duhnak ah a vun ṭhial. Sorry, amah duhnak kha a pa duhnak ah a vun canter. Hika zawn ah hin ka chim tawnmi pakhat cu Thawngṭha Johan ngan pakhat a hme 14. Pathian cu minung ah aa cang i can a si. Atu ah hin a duhnak kha a pa duhnak ah a canter. A pa duhnak ah a canter. Pathian asinain minung ah i can zeitluk in dah a har. Kan duhnak pi kha midang duhnak i vun canter. Midang duhnak zong kha kan duhnak vun canter khi zeitluk in dah a har. Mifim ciucio, mithiam, mithiam ciucio, Pathian dawtnak a theimi ciucio, piangthar ciucio. Kan duhnak, micang duhnak hi vun thial vun canter khi a har tak cu. Cuti si khawhnak ding ah cun dakaw vawlei a nun chungah a thlan kha thidor in i cang lakin kan ca thlacam cu. A thlan kha thidor i cang lakin thlacam. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi i can i can bak si. Can can thum ka ti tawn. A duhnak kha a pa duhnak ah a canter. Pathian a si nain minung ah aa cang. A kan khamhnak ah hin a thlan kha thidor in i cang lakin kan ca khamhnak lam a kan tuahpiak. Hi kan zumhmi kan Pathian si cu. Kan zumhmi kan Pathian si. Cu kan zumh kan ti i cu Jesuh Khrih kan zumh kan ti ko bu hin dakaw kan dawt tuk mi hna kan nupi hmanh ah kan i can khawh lo khi mu. Na va ti ve kan hei ti caan. Nangmah hi zeidah na theih a kan i ti caan. Kan vale duhnak i vun canter, kan nupi le duhnak vun canter, kan nu le kan pa duhnak in vun canter khi kan i harh tuk khi tuak hmanh u. Cu Jesuh Khrih cu cutluk cun a pa duhnak a duhnak vialte kha a pa duhnak ah a canter. A har lai theih ko, a fak lai theih ko, a tuar lai a theih ko, inn lai a theih ko bu ah ka pa mi hi hrai hi ka thial piak ko ti tiang bak in daw thla cam kha. Cucu kan zumhmi Jesuh Khrih a kan khamhtu Jesuh Khrih a si i vailamtahnak cung in a thih tiangah a pa duhnak khan a nunnak cu a thial i a duhnak kha a canter i a tlinh khitkhet. Ka pa keimah nawl bang si hlah seh. Mah Thawngṭha Luke a ngan 22 42 zawn ka rel tik paoh ah hin ka ruahmi pakhat a um ṭhan ve. Hi hrai hi ka ṭhial piak ko tiah a ti. Pathian nih a lehnak hi Baibal cauk chung a um lo. Zeitindah a leh hnga ti khi ka ruat. Pathian nih a lehnak Baibal cauk chungah a um lo nain aw ka pa a si ahcun ka duhnak bang si hlah seh, nangmah duhnak bang si ko seh tiah Jesuh Khrih nih a chim ṭhanmi bia kha Luka thawngṭha ngan 22 42 ah khan aa ṭial ṭhan i ka thial piak ko tiah a ti hnu i a chimmi karlak te ah hin Pathian bia a pa bia a um ko lai ti khi ka ruat i cucu zeidah si hnga tiah cun a kal lai i an bia te kha a si lai ti khin ka ruat i ka fa ziah na kal lai ah pei Satan rianṭuannak hrawh ding ah mi vialte an sualnak ngaihthiam dingah na va kal lai tiah kan ti cang kha tiah va ti sehlaw khi ka dawhter. Cu tikah cun Jesuh Khrih nih ka pa a si ko, keimah nawl bang si hlah seh, nangmah nawl bang si ko seh tiah bia a vun chim biachahnak a vun tuah bak in Rom ralkap hna nih an tlaih kha si. A pa duhnak, amah duhnak si loin ka pa duhnak tuah awkah le tlinter awkah ka ra tiah a ti i a tlinter cang. Nihin kan nunnak ah, nihin kan nunnak ah keimah duhnak theng keimah pei ingṭhawng usi ka si cu nu zong nih keimah pei khuasak tlaitu ka si cu ai ti le kan duhnak le an duhnak kha canter khawh loin innchungkhar ah Khrihfabu ah kan miphun lak ah Can can thum in aa cangmi Khrih a zummi kan sinak kan langhter khawh lo caan voi tampi a um lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kan ca i aa cannak le a Pa duhnak ah a duhnak a vun canternak kong he pehtlai in kan Bawipa Jesuh Khrih hnuzulmi kan sinak hi langhter khawh cio i zuam u silaw Jesuh Khrih nih cun A chim bantuk in Johan thawngṭha paruk 38 ah chim bantuk in a tlinter a tlinter cang. Vawlei a rat hnawhchan a rat hnawhchan a tlinter cang. Palinak ah Rom a ngan pathum 25. Jesuh cu thi in sual ngaihthiamnak tuah dingah aa tinhmi a si. Thisen in sual ngaihthiamnak tuah dingah aa tinhmi a si tiah a ti. Cu nangmah duhnak bang si ko seh tiah a vun chim i a vun chim dih bak in a vun chim dih bak in Rom ralkap nih an vun tlaih i Judah Iskariot nih a vun hnamh i Rom ralkap pawl nih an vun tlaih tiah ti bantuk in cu an vun tlaih thok bak in Jesuh Khrih cu an hruai i biaceihnak zung ah tlangbawi sinah an kalpi. Tlangbawi sin Kaiafas sinah an kalpi. Kaiafas sinin tlangbawi sinah an kalpi ṭhan. Jesuh Khrih nih Judah miphun nih an ngeih tawnmi phung Jesuh cu Pathian pei si cu a theih dih ko lai. Zanzan khat ah khua hmanh a dei hlan ah hmun thum hmun li ah biaceih phung a si lo. Sinain tlangbawi sin kalpi, tlangbawi ngan Kaiafas sin kalpi, tlangbawi sin an kalpi ṭhan. An vun tlaih i khua hmanh dei hlan ah dakaw voi thum bia an ceih cu. A phung a si lo a ti lo. Complain nan ti maw? Voi khat hmanh a tuah lo. Dai tein aa in ko. Khua dei, khua dei in tlangbawi sin in Herod sin an kalpi. Pilat sin an kalpi. Pilat nih hi cu kei mangki bawi ka si i hi cu mihne sinah nan kalpi lai ti Herod sinah an kalpi. Herod nih Pilat sinah a kalpi ṭhan. Cuticun a sualnak ceih dingah cuticun an kalpi, chuk ah an kalpi, cho ah an kalpi. A donghnak bik ah Pilat nih kha fung in ka tuk lai i thlah lai sualnak ka hmu lo ti. Vailam ah that ko, vailam ah that ko, vailam ah that ko tiah an au. A donghnak ah cun vailam thah dingah a pek hna. Fung in an tuk. An tuknak cu baisikup ah nan hmuh zungzal ko kha mu. Video nan hmuh zungzal ko kha. An tuknak paoh ah a vual i a thi a chuak. A thisen a luang. Hri saphaw hri in rual i thlalang a kuaimi he car chihmi saphaw hri khin dawkaw an tuk cu. An tuknak paoh ah thlalang nih a i a thisen a luan kha nan hmuh ko. A thisen a pum i a luan lonak pakhat hmanh a um lo lawng si lo. A lu ah hling in tahmi hling luchin an vun chinh i hling nih a vun chunh i a chunhnak hmun paoh ah a thisen a luang kha. Hling kung kha thiangṭhunh in khok te an tuk poah hling kha thuk deuh in a pil i a thi tam deuh a luan kha nan hmuh. A lu ah thisen tam tuk a luang. Hling chunhnak hmun paoh an luang. Fung an tuknak hmun paoh in a thi a luang. Rom ngan pathum hme 25 Jesuh cu thi in sual ngaihthiamnak tuah dingah tinhmi a si. Sualnak ngaihthiamnak caah atu ah ti bantukin saram thisen an hman. Saram thisen nih a thenh khawh lomi pawl misual pawl kha cu vailam ah an thah hna. Sual thenhnak zong tuah phung an si lo. Sihmanhsehlaw mah hna zong kha Jesuh Khrih nih a dawt hna i thisen in sual ngaihthiamnak tuah dingah tinhmi a si ti. Paul nih Rom khuami ca kuatmi ngan pathum mi 25. Cuticun vailamtahnak tung an putter. Vailamtahnak tung hi an ṭialmi ning ah za le pawng 50 a rit tiah an ti i pawng le cuai kha zeitin an i pehtlai kha ka thei ve ti lo. Muangmuang nih hin theih lai ni hi tin chia thiam mi sok te pawng le cuai kha zeitin tung da tama chauh ti hrawng ma si an i pehtlaihnak kha thei ve ti lo i cuai 50 hrawng tiah caan ṭialnak khin sin a um pawng in za le pawng 50 a rit tiah an ti. Sasiang kung i ca a ṭialmi pakhat ka relmi cun santlai lo tiah an rak hlawtmi lung kha santlai bik ah a cang timi zawn khan vailamtahnak tung i an rak hmanmi hi ti Babylon sorry Judah ram i Jerusalem khua i temple Be Solomon temple pi innpi an rak sak lio ah a pa David nih a rak lakmi thing cedar thing a rak lakmi lak ah pakhat a rak ummi cu hihi hika han kan bunh lai an ti i hawi a can lo an ti i an hlawt ti. Hika hin kan tuah lai an ti i hi cu hawi nakin a sau deuh an ti i an hlawt a ti. Hika hin hman awk a ṭha hnga maw an ti i ai hi cu hawi he an i lo lo, hawi tluk in aa dawh lo an ti i an hlawt a ti. Hika lei hin a langh lo nak in ti le ai hi cu a paam deuh fawn an ti an hlawt an hlawt leng an hlawt lengmang i Jerusalem temple sak lio i an hlawt lengmang mi thing biakinn pawng i an hrilh ko mi kha ti a rak um peng tiah ti. Cucu caṭial thiam an ṭialmi ma si si takmi cu ka thei ve lo mu. Reverend Dr. Siang Kung nih a ṭialmi si. An hlawt lengmang an hlawt lengmang i cuticun biakinn a dih zongah khan santlai lo an rak hlawtmi sidar thing a um ee ti. Jesuh Khrih vailam tahnak tung tuah ding ah khan tung an kawl lengmang an hmu ti lo i kha tung kha an va cheu i vailam tahnak an ser i Jesuh Khrih an puttermi kha si. Santlai lo tiah an rak hlawtmi kha santlai bik ah a cang timi khi a ṭial. Thinlung khi a ka khoih ngai. San na tlai lo, hawi na tluk lo, hawi bantuk na fim lo, hawi nakin na fim hlei deuh, hawi nakin na zer deuh, hawi nak he nan hawi he nan i tlak lo tiah an rak hlawtmi kha mi vialte khamhnak Jesuh Khrih caah cun Pathian caah cun minung nih rak hlawtmi, minung nih na sual tuk tiah rak hnonmi kha Pathian caah cun santlai bik ah rak cang. Jesuh vailamtahnak tung ah khan a rak cang. An cheu i an khuai i Jesuh Khrih he an vun i ton tikah cun mi vialte khamhnak santlai bik lung ah santlai bik thing ah a cang. Nihin ah santlai lo bik kan si ko lai, misual bik zong kan si ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih he kan vun i ton kha a herh. Jesuh Khrih dawtnak kan vun theih kha a herh. Jesuh Khrih he kan vun i ton a si ahcun mi vialte. vialte caah mi ṭhahnem mi santlai ah Jesuh Khrih nih kha tung kha santlai lo ti an rak hlawtmi kha hawi na tluk lo ti an rak hlawtmi kha tongchia ti an rak timi kha hman awk na ṭha lo ti an rak timi kha mi vialte khamhnak vailamtahnak tungah a cang ko. Cucu Jesuh Khrih nih a put za le pawng 50 a ri. Caan ṭialmi ah voi zi Pilat inn in Calvary tlang hi meng hnih a hla tiah an ṭial i an i khat cio lomi zong tampi um ko lai. Cu meng hnih a hlatmi cu voi 14 a tlukpi. Jesuh Khrih nih voi 14 tlukpi. Cu ahcun biakinn hi an sak an ti kan phan bal lo cu mu. Voi 14 a tluknak hmun paoh ah khan biakinn a um tiah Reverend Simon Thawng Mung nih a ka chimh bal. Anih cu an phan i. Cu ah cu a khup a kok. A khup ah thisen a luang. A kiu zong a kok, a kiu ah thisen a luang. Voi 14 tluk nana cu thisen a luang, a thlan zei a chuah lai. A thlan vialte a chuah dih. Cu hi a van ṭha bikmi hi Simon kha si lai tiah ka ruah. Thawngṭha ṭialtu nih an dihlak nih an ṭial lo nain Simon he an vun i tong i an chung dam lo ruangah an chung zawtfah ruangah Jerusalem i si cawk i a kalmi Simon he an i tong i Simon nih a vailamtah tung a chan ti si kha mu kan Bible caang chungah Simon nih vailamtah tung a chan. Cuticun Calvary tlang an phan i vailamtahnak tung an van thut an van thuk i an ihter. A kut ah thir an khenh, a kut ah thisen a luang. A ke ah thir an khenh, a ke ah thisen a luang. Thisen a luang. Cu lawng si lo, vailamtahnak cungah bia phun zakip in, bia phun zakip in serhsatnak bia an chim. Cu lak i ka in khawh lo phun le ka celh lo phun cu pakhat pa i, ziah Jesuh Pathian fapa na si lo maw? Ziah biakinn hman ni thum ah ka hrawh lai, ni thum ah ka sak lai na ti ṭung? Ziah zeizong vialte tuah khotu, sualnak vialte ngaithiamtu Pathian fapa ka sin na ti? Kan in zumh khawh nakhnga ding ca vailamtahnak cung khan rak ṭum hen, rak ṭum law kan zumh pham lai cu, tiah a ti. Nian ka chim bang kei cu mi biadolh hi ka harh tuk i ka dolh khawh lo ding taktak phun bak a si i Jesuh Khrih kha va si ning law ti khi ka ruat i Jesuh Khrih kha va si ning law nan ka zumh hnga ding a si ahcun mu kha zo Pathian fapa pei ka si fam cu ka ṭum bak hnga ka ti. Ka ṭum bak hnga. Ka kut hna ka vun i moih hnga. An ka tuk hna ka va moih hnga, ka Pathian ter dih hnga. Kha nan ka zum maw tiah ah kan in zumh an ti bak in vawlei dongh tiang caah tiah ka kai hnga, ka va thi ṭhan hnga ka ti. Ka celh lo phun bia bak si. A tanglei an timi bia kha ka celh lo taktak phun bang in an vun ti. Pathian hi cu Pathian a si ko. Amah zong nih keimah cu keimah ka si ko a timi kha Pathian hi cu Pathian si ko. Minung nih tluk awk cu a rak ṭha hrim lo. A in ko, a in ko. Kha bia le holh vialte kha in. Tuk le velh vialte kha in. Tuk le velh vialte kha in. A thi vialte kha chuak. Vailamtahnak cungah an thlai. A donghnak bik ah fei in a hnak ah an sawh i hnak in thisen le ti a luang. Hla 139 a kan khamhtu a hnak chungin thisen le ti kha a luang cang. A zungzal in luang zungzal seh misual thiannak tiva. Misual thiannak tiva. A zungzal in luang zungzal seh. 139 kan sak zungzal mi a si mu. Misual thiannak tiva tiah 139 si ko lo maw? Kan sak lengmang mi te kha misual thiannak tiva a zungzal in luang zungzal seh. A kan khamtu hnak chungin thisen le ti kha luang cang. Zungzal in luang zungzal seh misual thiannak tiva. A hnak ah fei nan sawh i fei in chungin a hnak chungin thisen le ti a luang. Cucu a donghnak a thih lai ti, a donghnak bik a thisen a luan a si. A chungah thisen dor khat zong tang ti lo. A chungah a thlan dor khat zong tang ti lo. Nangmah le keimah khamhnak dingah Jesuh cu thi in sual ngaihthiamnak tuah dingah tinhmi a si. A chungah a thi dor khat zong tang lo. A chuak dih. A thlan dor khat zong a tang lo. A thi dor khat zong van ah aa kaipi lo hi. A thlan dor khat zong van ah aa kaipi lo. A thlet tak dih. Puan zun khat te a ngei. Thawngtha Johan ngan lei kua. Puan zun khat te a ngei. A puan kha cheu li in an cheu i ralbawi ralkap pawl an i phaw ti kha Thawngtha Johan ngan hlei kua. Angki zun khat te a ngei. Kan Bawipa Jesuh Khrih angki zun khat te a ngei. Mi angki hi ni ni savan an cawnpiak mi ah Tanlin Phetun nih a ṭialmi Miauat zung ah khan nan rel men lai. Kawlca tein aa ṭial. Nazareth khua cu damiah cu tam tuk hna kaw numeinu pakhat a min Ṭema an timi um a ti Tanlin Phetun a ṭial ning ahcun. Ṭema an timi a um i cu Ṭema an timi a inn kha tap khi damiah pawl nih cun an bauhpiak i a inn vialte zong an hrawhpiak dih i a ngeihmi vialte zong an lakpiak dih tikah umnak zong a ngei lo i Jesuh Khrih nih hin lettama fale lettama cu rak ṭuan kaw a inn kha a rak remhpiak i cu ṭemma timi nuhmeinu nih a rak tahpiakmi angki kha si tiah Tanlin Phetun nih a ṭial. Hliah ngei loin tahmi si ti si ko mu. Hliah ngei loin tahmi a si caah cheu awk a ṭha lo i voihfung an hnuk ti si kha. Ral ralbawi pawl nih me cu an hneih i voihfung cu an hnuk i a hnak fei i a sawhtu pa nih khan a co tiah Tantin Phetun nih cun a ṭial. A hnak fei i a sawhtu pa ralbawi pa nih khan cu a angki zong cu aa co. A puan ngeihchun te zong ralbawi pawl nih cheuli an cheu i an i phaw. Jesuh Khrih a nunnak a dih tikah nangmah le keimah caah zeizong vialte hi a chiahtak dih cang. Hla 207 si ko lo maw kan sak tawn kha. Hla 207 si ko rua tiah ka ruat. Nambat pahnihnak si lai. Ka pa umnak inn ṭha vancung a ceu umnak. Vawlei ka rat lio ah a zapi ka chiahtak. A zapi ka chiahtak. A dihlak in ka chiahtak cang tiah kan sak tawn kha. La 207 nambat pahnihnak ka pa umnak inn ṭha vancung a ceu umnak vawlei ka rat lio ah a zapi ka chiahtak. A dihlak in ka chiahtak cang. A dihlak in ka chiahtak cang. Vailamtahnak cung a nunnak a dih tikah a thlan dorkhat zong van ah a kaipi lo. A thisen dorkhat zong a tang ti lo. Ka pa kaa lim cang a ti i ka thlarau le ka nunnak nangmah kut ah khan pek a ti i a lu a khun i a thi tiah kan Bible cauk chungah nan theih zungzal kan rel zungzal mi kha a si i misual hman dingah thi in Jesuh cu thi in sual ngaihthiamnak tuah dingah tinhmi a si tiah Rom khuami sinah Paul nih ca a kuat bantuk in Jesuh Khrih nih hin khamhnak a kan tuahpiak kan sualnak ngaihthiam ding ah a dihlak in a kan tuahpiak dih cang. Kan tuahpiak dih cang. Jesuh rat hnawhchan timi hi tampi um nain mah pali chung hin an i khumh dih. Khuachia rianṭuannak hrawh ding ah, sual ngaihthiam ding ah, ka pa duhnak tuah ding ah, thi in sual ngaihthiamnak tuah ding ah ka ra. Biatak chim ding ah, mitcaw khuahmuhnak ding ah, duhdim tein an nun khawh nakhnga ding caah, misual kham awkah, nawlbia tlinter awkah, Matthai ngan panga me lei sarih nawlbia tlinter awkah Nawlbia timi hi Jesuh Khrih a zummi taktak kan caah Jesuh Khrih a zummi nunnak taktak i a ngeimi hna nan caah nawlbia hna cu a hme tuk. A hme tuk. A fawi tuk fawn. Jesuh Khrih kan zumh nawlbia nakin kan ṭhat deuh cu. Jesuh Khrih nih ti kha nawlbia nih cun mi va that hlah a ti. Kei nih cun aho sin hmanh nan thin va hung hlah kan ti hna ti cu. Mi cu kan that lai lo, nain midang cung kan thin hung kho men ko cu. Nain Jesuh Khrih kan zumh taktak kan i ngeih taktak a si cun kan thintawinak le kan thinhunnak vialte a dai dakaw. Dai dakaw. Jesuh Khrih nih a thlen dakaw. Hi Bible cauk hi mu a dihlak ah hin biafang pakhat te he zei he aa tlak bik tiah Bible thiammi nih an kawl lengmang i a donghnak bik an hmuhmi cu change thlen si. Thlen silo aa thleng timi biafang nih a huap khawh bik an ti cu. Jesuh a zum taktak mi hna nun a thleng lomi an um lo. A thleng lomi an um lo. Jesuh Khrih nih a kan dawt, kan khamh, nawlbia hrawh awk ka ra lo ti, tlinter awk ka ra ti dawt ti cu. Jesuh Khrih nun taktak cu nawlbia nak dah ṭhat deuh cu. A nung taktak zum taktak mi hna nih cun zulh nawlbia zulh si loin nawlbia nakin an ṭhat deuh cu. Tahchun tawnmi cu nawlbia cu tangli khi va si seh law Jesuh Khrih ngeimi Jesuh Khrih a zummi hna nun cu BA awngmi khi dawk an si cu. BA awngmi hna ca tangli ka nan te zeihmanh si ṭung lo. Jesuh Khrih a zum i a co taktak mi hna ca nawlbia hi tuah awk hmanh khi tlak lo cu. Tuah awk hmanh la tlak lo. Nawlbia hi hrawh awk ka ra lo, tlinter awk ka ra. Thawngṭha Matthai ngan panga me hlei sarih. Jesuh Khrih nih a tlinter. Tlinter taktak. Nawlbia nak hmanh in a ṭha deuh. Cucu a si. Rianhmi si loin rianhtu. Cucu hi chung pali chung khan aa tel dih cang i a tlaumi kawl awkah pennak thawngṭha chim awkah thawngṭha a chim dih cang i cu tikah Tipil petu Johan nih Thawngṭha Luka ngan pasarih a mel 18 ah a zultu pawl kha kha va kal u law Jesuh Khrih kha va tong tuah u. Messiah cu a si maw si lo? Messiah cu amah hi a si maw si lo? Messiah dang kan hngak rih lai maw? Va kal u law va hal tuah u tiah a va thlah hna. Thawngṭha Luka ngan pasarih mel 18 ah. An va kal i sayapa kan sayapa nih Messiah cu a si maw si lo va hal duh tiah a kan ti. A dang Messiah kan hngak rih lai maw tiah va hal aw a kan ti tiah a ti i ka si tiah a ti lo. Ka si tiah a ti lo. Jesuh Khrih nih zeidah a leh? Kebei an kal cang. Thinghmui an thiang cang. Hnachet khua an thei cang. Mithi an tho cang. Sifak sinah thawngṭha chim a si cang. Misual hna an sualnak ngaihthiam a si cang. A ti. Vun peh ka duhmi cu Satan rianṭuannak hrawh a si cang. Cucu a chimmi si. A chimmi si. Bawi Jesuh Khrih nih a tang a pehmi cu lungawṭawm in a ummi hna caah cun thluachuah um lo ee, lunglawmhnak um lo ee ti. Zeizong vialte hi a tling dih cang. Zeizong vialte a tling dih cang. A dihlak in ka chiahtak cang. Lungawṭawm in a um lomi caah lunglawmh awk va si dah. Lungawṭawm in um hlah u. Zeizong vialte he a tling dih cang. Lungawṭawm in um hlah u tiah a ti hna. Cucun nan sayapa cu va chim u tiah a ti. Cucu Jesuh Khrih nih a dihlak in a kan tuahpiak i kan sualnak vialte a kan ngaihthiam cang. Kan zumh cu cu kan zumh cu hrin ṭhan cu si cu khamhfian cu si cu cu zumh cu hrin ṭhan cu a si i khamhfian cu si. Jesuh khamhnak kan i fian cu khamhfian cu si ko cu mu. Cucu nihin ah Bawipa nih a kan dawtnak a sannak bik a zik kha a si. Hla nambat 117 surua ka ti. Zaangfahnak ṭha chin bia lungthin puar a tei khawh. Vawlei sual phawt awkah Bawi Jesuh Khrih a ra lo. Vawlei a dawt caah a fapa a kan pek. Tiah kan sak tawnmi kha a si i Pathian nih hin a kan dawt tuk i Baibal amaru cu an ti tawnmi kha Thawngṭha Zahan a ngan pathum he 16 cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngaihchun te kha a pek. Cucaah mah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai timi kha a si. I tu kha vei nan dang car pah cang rua mu ṭhai phawt si kaw hla kan vun ngai ta hna la mu. Nan hna nan ngaih ko lai i nan hmur in nan hmuam ko lai cu mu. Aa piah te hna lai lo. Kei zong ka ṭhu ve lai. Minung sinak in ka zoh caan ah chambaunak in ka nun a khat tawn. Pawngkam ah thlichia a hran caan ah thazaang der in ka nun a ṭap tawn. Ruahchannak ngei lo minmei zam bang nunchan ngei lo bang in ka um tawn. Bawipa nang nih cun a ṭha na ti lo ca na dawtnak in ka nunnak a hlaw. Tuukhal bangin na ka ven zungzal i dinhmun ti pawngah kan nunnak na hrawm. Nifatin in thazaang thar na ka pek, na dawtnak kong he nifatin in ka sak lai. Na dawtnak a ngan zia nitin ka chim lai. Bawipa na sin lo hnangamnak a um. A thiangmi zumhtlak cu nangmah lawng na si. Bawipa na min sunglawi chin ko seh. Na sin in teinak ca thla ka cam. Ka hmuh te lai tin nitin ka hngak. Lawmhnak hnangamnak thinlung thar na ka pek. Nitin chunzan hil lo na ka ve. Tuukhal bangin na ka ven zungzal i dinhmun ti pawngah ka nunnak na hruai. Nifatin in thazaang thar na ka pek. Na dawtnak kong hi nifatin in ka sak lai. Na dawtnak a ngan zia nitin ka chim lai. Bawipa na sin lo hnangamnak a um. A thiangmi zumhtlak cu nangmah lawng na si. Bawipa na min sunglawi chin ko seh. Tuukhal bangin na ka ven zungzal i dinhmun ti pawngah kan nunnak na hruai. Nifatin in thazaang thar na ka pek. Na dawtnak kong hi nifatin in ka sak lai. Na dawtnak a ngan zia nitin ka chim lai. Bawipa na sin lo hnangamnak a um. A thiangmi zumhtlak cu nangmah lawng na si. Bawipa na min sunglawi chin ko seh. Na dawtnak a ngan zia nitin ka chim lai. Bawipa na sin lo hnangamnak a um. A thiangmi zumhtlak cu nangmah lawng na si. Bawipa na min sunglawi chin ko seh. Sunglawi chin ko seh. Ṭha tuk kan i lawm. Pathian sunglawi chin ko seh kan nunnak ah tiah thla kan sak piaktu tunu kan fanu cung zongah tampi kan i lawm. An mu ṭhai dih ma? Ka mu ṭhai dih lo eh. Ka ṭam lai ka ti ka ha nih chei fawn lo. Mum pah ko la mu. Ka lak lawh tikah chak te le. Khrihfa biaknak hi biaknak nung hi pahlei khat um tiah an kan chimh i a nungmi biaknak lakah hin a ṭha bikmi biaknak a si ko, a ṭha bik khi si ko. Biakmi Pathian nih zeizong vialte tuahpiak i khamhmi khamhtu Pathian an um lo. Khrihfa biaknak lakah za a long bikmi le a ṭha bikmi an rak Khrihfa biaknak lakah za a long bikmi le a ṭha bikmi an rak i thawh in Baptist an si lo cu. Pathian nih hi an rak i thawh in Baptist an si lo cu. Pathian nih hi hna ram caah.